yun, te. Alam ko yung game. Tagalog. One word, Ano na ba yan? Oh? 3 syllables. It's okay. First, How's like? sounds like ma. Pad. Oh, li. Hindi, no. Pad. Oy, bawal mo salita! Second. Di ba? Salamin. Salamin. Pasa. Pasalo. Pasayo. Pasako. Pasalamin. Pasa. Pasahan. I-acting mo kasi buong words. Hindi mo alam pala ate yun eh. Alam mo yan. Yung third. Hindi ka kasi ganun eh. Yung first. Pass. 6, 8, 9, 10 minutes Na. na. Mabilis? Pagpag. Pagsamo. Sino yung alam yung kanta na yun? Alam mo yun eh. Sige, tayo naman. Ikaw na. English. Wait lang, wala pa. Timer. Start. Now, English. One word. 3 syllables. Triangle. Action mo D. kasi. D. C. Dog. Nag-ano na siya, nag-lettering. Bad. Oh, nag-lettering, bawal yan, di ba? BGC. C. B. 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 C. B. Next. C. B. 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 Bed. Bed C. Dinosaur. B. C. Acting mo. T. Oo, tama, may step yun eh. English. Hi. Baka may sayaw yan. Sayaw. Oh, may sayo yan. Yay. Bilis naman. Bilis naman. Kaya nga inaano ko na yung ano eh. Tama na nga. Akala ko nag-expel ka. A, B, B, C, D. B, G, C.